чи унтунгунани, нилъеда лъала киналго щвезе ун. Доре араб мехалъ дагь гӀодор кӀин унтарав чиясда аскӀор. Доре маргие инаро гӀодор кӀун. Мисалалъе, дов чиясул нилъеде ракӀ кӀола батанани досул, цо досул рекӀел гъей бугегӀан заманалъ гӀодор кӀина дора. Дореги ун, гӀодор кӀуна дора, дов унтарав чи унтун вукӀаралдаса дов гьвезе-гьавизе тӀаде лъула, гӀемер халат гӀодор кӀунха. Цинги нилъеца, диналъул вацал, диналъул яцадаги бихьулеб букӀинарищ, реально бихьулеб жо бицунайин гъоб. Унтун, я бетӀер букӀин гъосул унтун, я хӀетӀе бекун, жиндирго унтуца инжит гьавунги чи, досда аскӀорги гӀодор кӀун, досие щибизе дол къварар. Жиндирго, живго гъозул бакӀалъ лъезе ккеларев чияс. Ана щвезе, ваккана, щибда буго, кинда буго, хех ана нахъе. Гьединго дагьал суалал кьела. Анкьго мумул цӀехеларо гъосде аскӀореги рачӀун. Щибин бугойила абураб жо, гьелдалъун гӀей гьабила. Досде цинги тухум кьибилги, цинги гъоб унти кисан бачӀараб история балезниги гъосде цӀехезе кколаро. Доб ракӀ тӀеренлъиги бихьизабила досде аскӀове араб мехалъ, дореги ун, цинги квеш релъанхъун, квеш гаргадун, цин додинал жал гьариги доб адаб гьечӀолъи буго. والدعاء بالعافية, досие дугӀаги гьабила, дов сахлъайгилан абун. وغض البصر عن عورات الموضع, цинги доба бугеб, цинги кин абилеб, цо бихьизе лъикӀаб гьечӀеб жо бихьичӀеб хвелги гьабила. Мисалалъе, дов вегараб бакӀ букӀа доб, цинги досул жиндирго букӀа, цинги бихьичӀеб хвел гьабун тела. Изну, жаниве лъугьине изну гьарулеб мехалъ, кӀетӀолеб мехалъ, доб нуцӀида данд витӀунги чӀеларо. Доз доб нуцӀ анчине нилъер цо коридор гьадинаб жоги букӀунелъул букӀаинги, нуцӀида данд витӀун чӀеларо, цо рахъалъе ина, доз доб нуцӀа рагьарабго доб жаниб бугеб жо бихьунгуртӀизе. Цинги доб цо рекъее чӀелъуре дол ккунгуртӀизе. НуцӀидаги кӀетӀела. Цинги живгилаги абун, цинги гъодинал жал гьариларо, цо кӀетӀон, цо рагӀани рагӀина, рагӀинчӀо нахъе ин. Гьанчи гьаб буго, диналъул вацал, ищун дагьаб адаб. Нилъеца щиб абулеб, диналъул вацал? Нилъеца доб инаго звонить гьанасеб жо гьабуларо, жив вачӀинавгин. Нагагьлъун звонитьги гьабун, нилъеда доб звонокалсан бичӀчӀани, диналъул вацал, дол унтарал чагӀазул рекъе гьечӀолъи доб, дол сакван рукӀин, цинги дозул санагӀалъи гьечӀолъи, цинги цо сообщение хъвананиги, Аллагь сахлъи гьабеги нужеилан абун, гьеб жо гӀолаха. Нилъеца цинги уна доре, цинги нагагьлъун нуцӀа рахан батанани, бухизеги бухун добги рагьизабула. Гьанчо гӀодор кӀун дорагун, цинги букӀаралде тӀаде унтиги цӀикӀкӀине гьабун, цинги уна нилъ. Амма унтарав чиясулги даражаби батӀа-батӀаял рукӀина. Цо вукӀина, мисалалъе, живго вилълъанхъизе кӀоларев чи, гъодинав чиясда аскӀор гӀодор кӀина. Гъосул ракӀ гъезе гьабила цо определённо. Но унти хӀехьезе кӀоларогун вугев чиясда аскӀоб рекӀел гъей букӀунарелъул, гъосие рекӀел гъей буго цохӀо унти чӀей. Гъодинаб жоялъул цо определённый адаб цӀунизе ккола.